Kui keegi arvas, et praegu keeras ümber Paide linnameeskonna mängija Karl Mööl, siis ta eksib. See olen mina, Kalev Kruus. Ja kutsun sind vajutama subscribe nuppu, et jälgida Betsafe'i YouTube'i kanaleid. Tee seda, meil on 10 000 varsti käes. Meie esimene võistlus tootab tulla kohe väga huvitav ja pingeline. Me hakkame mängima jalgpalli tartsi, ehk eesti keeles jalgpalli noolemängu. Toomas, millised on reeglid? Jah, meil on siin noolemängulaud, ainult oluliselt suurem, kui olete harjunud nägema. Me peame palliga teenima punkte täpselt samamoodi nagu noolemängus. Meil on kõik tingimused loodud. Palle võtab maha Paide spordidirektor Gert Kams isiklikult, nii et taustatiimid on olemas. Ja võidab see, kes saab 200 punkti täis. 200 punkti. Paneme tabloo käima ja hakkame peale. Tere, ma olen Karl Mööl. Ma olen Paide linnameeskonna mängija. Ma olen Paides mänginud 2,5 aastat. Ma mängin keski välja ja oma numbri 33 valisin ma omal ajal Floras mängides Aivar Annist järgi. Hi, my name is Davis Ousu Sekiera, player of Paide linnameeskond. I've been here 1 year so far, almost. And my favorite player is Cristiano Ronaldo. I've looked up to him until, like from my younger age till now. And it's my idol and I hope one day I can be as good as him. Okei, alustame. Kalevi võistkond on... Kalev alustab, Kalev on noorem. Mure on see, et palli ei jää kinni. Ma löön muidu täpselt küll, aga palli ei taha kinni jääda. Näed? Null. Ei saa midagi või? Null, no. Okei, nais. Ai! Oi, 11! Aa, 18! Kas me loeme vabasid ka või? Nii, Ojamaa ei ole saanud seinale pihta kunagi. Assa, kurra! 5! 20, jah. 5! Kokku 17, ei 16. Statist paneb kirja. Hop! Hästi, hästi! Assa! Luges ära 7, noh. Jõuame, jõuame. Ja, aga miks see toolised kinni jäävad? No vah, mis me teeme nüüd siis? Antke meile ka pallid üles. 16. No, oi! Nüüd oli närv sees mehel näha oli. Ma üldse, antke palli. No. 8 kirja. No. Siis, ei, no, tahtsin, ei oota, kas punase pihta ei lähe? Ei, ei ole. Ei ole. Ei ole. Kurrat, ma läksin otsima seda. Teki elukonna, elukonnas pede. Panna 2 minuut käiski. Ai, kurrat, kaptenid ka eksivad rääs. Jaa, 3! 36 juurde, joo! Come on! Kramp sees joo! Appa! No nii. Kurrati kams, joo. Vaad, nii kõvasti rüüaks rääs. Kuule, lommi nüüd oma kuradi juust ära. Sa oled 2 korda vähem löönud kui Kalev ja oled olnud 3 korda rohkem nii punkte kui Kalev. Kurat, Selinski sa oled saanud altke maksuraist, ma näen. Näed, jälle 16 juured. No. See on kuradi valget resultatiivsel mees. Pärast saab üle vaadata video pealt, kes palju... Appa! Ei, ai, jaa, 9! Võtke välja! Ei, ühe korra sai veel. Kus? No ma... Ma kinni peab lööma pallina. Oh! 40! Jaa. 40! Hästi. Duubel. On või ei ole? Kohe tasareisk. On või ei ole? Vahe spurt on väga tugev. Oi! Tom, vaata, kuidas väinikaga pannakse. 2. Kurra! Asi seegi. Ei, no abiks ikka. 138. Oi! Ka! Vabandust. Kuule, davai! On! 14. Või on roheline või? Oi! 42! Esimene pauk tal üldse. 42. Mul on õin lõpetada või? You need only 7 points now to win. Välisküljega. Jaa, välisküljega mehed. Assa! Välisküljega. Aga sa pead täpselt 7 punkti, sa ei saa ju saada, eks ole? Täpselt 7, Kalev. Täpselt 7, Kalev. Ja siis tulen mina. Pane Ramona. Üleni val. Appa! Yeah! Siniste võit. Kuninga.
Ja olen ma ikka kobasid elus ainult, aga sellist nii pole. Võtke välja! Te võite viiki saada, nemad alussid ju. Tripla 20 vaja, jah? Jah, siis on viigi võimalus, no? Ei, pane! Võtke, kui sa nüüd ära panud. Ei, davai! Tripla 12! 36! Puudu jäi! Läheks jäi! Oli tore! 82, 28! Oi! No sinine võistkond oli tubli, Kalevi võistkond, nad jäid alguses ikka pikalt taha, ei saanud aru, eriti Kalev ja Teips, et kuidas see pall sinna kinni läheb ja siis nad vahetasid muidugi palli ka, et arvasid, et siis kollastega on parem, aga näitasid nagu sisu, et muidugi Kalev siin proovis ka välisküli, aga tundus, et läks paremini need imelikud löögitel, et aga noh, vahetasin Kalev ja Toomas läks asarti, mõlemad läksid ja siin muidugi Kalev sai rohkem proovida, sellepärast, et neid oli üks vähem ja Toomas sai vähem lüüa, aga no see ei kahanda siniste võitu. No nii, läks ikkagi päris viimase löögi peale, aga tulemus on teada 1-0. Kuigi mind natuke üllatas, Toomas, et sa vist olid oma võistkonna peaaegu kõige resultatiivsem. No enam vähem, aga kahjuks sellest viimasest enam ei piisanud. Me olime natuke liiga pikalt, natuke liiga kaua ees ja see imeline comeback, mille te tegite, see muidugi jääb jalgpalli ajalukku. Kõik, kes te ennustasite, et sinine võidab, palju õnne, teie vahelt loositakse välja 3 kinkekotti. Aga see oli sõkkene õllesummer jalka. Nüüd läheb asi nagu täitsa päriseks. Ja järgmine võistus on meil päris pallidega ja me teeme siis juba mingit tehnilist harjutust. Järgmine ala on dribbling. Dribbling tähendab seda, et sa mängid kõigepealt mööda 3 vastasest, siis võtad palli endale ette ja lööd palli väravasse. Kõlab lihtsalt, aga vaadake, kuidas see välja tuleb triatlonimeestele. On keeruline. Eriti veel see, et tegelikult suur värav ei loe, et on pandud 2 väikest väravat. Aga juhu te ise näete juba siis järgmises episoodis, kuidas see kõik välja tuleb. Mina ka veel ei tea, sest ma pole mitte kunagi seda proovinud. Aga järjekordselt pange siia kommentaaridesse, kumb võistkond võidab, kas sinine või valge. Ja Betsafe annab 1 kinkekoti. Ja tõenäosus, et valged võidavad on ikkagi väga suur, sest nüüd on naljategemise aeg läbi. Aja! Siis see ala nõuab siin ikkagi tõelist oskust ja osavust. Petsin ära, nägid! Nagu ikka, näitan ette ja teised teevad järgi. Mees läheb. Yes. Oh, very nice. Yes. Ei ole liiga palju puuteid. Yes, ei ole liiga palju! Oleks näid niisama aga? Hea töö! Pan kirja!